Kanchanpur twi khwlaiwi NH 44L lahor kotor swnamjagwi tongkha, lama swnamnani bagwi samung yago nahorkha NHIDCL naikolnairok. Samung khwlainairok samung songchajaknani swkang Kanchanpurni lukurokno dakti kheno lama swnamwi rwnai hwnwi kok rikha, phiyaba samung chengwi rwmani ulono Kanchanpurni lukurok nugwi mankha, NHIDCL ni naikolnairok low quality ni samung khwlaiwi tongkha. Samung khwlaimani jorao tongkosong lukurok thangphai khwlainani lama bo thik khwlaiwi riliya. Patimungno twiwi Kanchanpurni administration tei lama swnamnai motha NHIDCL ni naikolnairokno kwbangma jora romwino saklaikha, phiyaba mungsabo samung wngliya. Borok teibo koksil samung khwlaikha, lama swnamnani mungwi laithani March talo Kanchanpur hatini kwbangma baniya khwlainairokni phalnok swbaiwi rikha. Baniya khwlainairokni bwkhaktwi naikolnairokni thanio kisa jora sanmanino twiwibo kisa jori laimung phunuk laikha. Patimungno twiwi amchaini bwkhaste naikolnainobo sakha, paithago kwrak salo haino hai Kanchanpurni kwcham motor stand chomoni o Kanchanpurni lukurok lama kasu laikha. NHIDCL যে ন্যাশনাল হাইওয়ের বরাত নিয়ে এখানে কাজ করতে এসছে, তারা নিম্নমানের কাজ করছে এবং তাদের যে কাজের যে ধরন আমরা লক্ষ্য করছি, তারা দ্রুত কাজ করবে বলে কাঞ্চনপুরের মানুষকে প্রতিশ্রুতি দিয়ে, প্রশাসনকে প্রতিশ্রুতি দিয়ে তারা এখানকার দোকানপাট সব ভেঙে দিয়েছে। আমরা মেনে নিলাম যে উন্নয়নের স্বার্থে এই দোকানপাটগুলো ভাঙা হয়েছে। সেখানে বাজার কমিটি থেকে বারবার অনুরোধ করা হয়েছিল, মার্চ মাস অবধি একটা সুযোগ দিন দোকানদারদের, কারণ দোকানদাররা এই সময়ে মার্চ মাসের, চৈত্র মাসের সময় যদি দোকানগুলো ভেঙে দেওয়া হয়, তাহলে তারা মারাত্মকভাবে ক্ষতিগ্রস্ত হবে। কিন্তু সেখানে আমরা দেখলাম প্রশাসন এবং এনএইচআইডিসিএল এর যারা রাস্তার বরাত পেয়ে যারা কাজ করতে এসছেন, তারা একটি মুহূর্তের জন্য আমাদের আবেদন তারা শুনেননি। Bureau Report, Kok Khorang.